Pauj đoàn kinh tế lub no xwb na. Tsis xab ab kiag. Tsis xab ab na. Dag xwb, cao đẳng nyob saum no lawm. Lub koom nyob nrad, lub tsheb loj. Peb tuaj mus ua si cao đẳng rau. Lub tod nej puas pom cov muaj ywg lub loj kawg. Nyob nram nroog xwb lawm. Peb yuav mus ua si tom pas Him Las, zoo nkauj kawg lawm. Na, peb mus ua si tom pas Him Las na. Lom zem kawg thiab. Peb mus no qhov twg thiab tsis tau paub dua, lawv coj peb mus xwb. Tau ib pliag peb mus, kuv txog, kuv mam li thaij peb sawv daws xauj na. Tej zoo nkauj npaum cas tau mus dua ib zaug li. Na, peb tuaj mus ntsib peb tug heev nyuj. Zoo nkauj kawg. Kub ntev kawg. Loj no, me me na. Niam dub thiab. Ub, sib nraus, sib nraus. Ub, sib nraus. Sib nraus. Peb mus si pas Him Las, peb mus yuav los txog thiab. Peb txog mas thaij nej xauj. Peb tuaj mus txog tom pas Him Las, tom kev loj no tod xwb na. Peb taug kev loj na. Sawv ntawd tias tsis tseeb li. Peb mus no rau tod no kaj, yog yog. Peb mus nkag no tod no na. Tam no na, peb tuaj txog pas Him Las cov pas dej ntshiab no na. Ntshiab tas tas li. Mus no tod no. Peb tuaj txog pas Him Las. Ntses coob thiab. Nkoj os ntawd. Ua, ib tug ntses loj hov. Liab liab os, liab liab os. Nkauj tiag tiag li. Pas, lub pas no los. Lub pas dej no. Nyob pem no na. Txog na. Ntses coob kawg na. Ntses puas noj? Coob kawg. Ntses coob tiag na. Coob kawg tej no na. Coob tiag na. Ntses coob tiag na. Ub, coob tiag tiag li. Ntau them.